ATV a-news along birta kelang do-an aphan neli Dengmir Killingpi ahin pen kardom pajir-iklo. Birta do-an angton pen arjusinang. Kedamtang Matijong niphai 21 arni pen 27 arni an Deithor Government Model Degree College atum chepatirpi ponsi special camp bi padoponlo. Bangso ahut Waste Management Clear India pusi athepi ke-enpon along National Services Scheme Unit ahin pensi cherap chetodunlo. Hanboka Sarthe Teron arong atok ano keter ke-er an setame bangso ahut kapangthir asai dengpon. Bangso ahut chek pen keter kevar adim mate dustbin semarponsi tovar krongthom along an tarponsi aketer ason do-an bangso a-dustbin along kepavar-etji aphansi pinkhatpon rinti. Lason thakthaksi pini ke kejutsi arni Numaligarh Refinery Limited Hospital along pen doctor atum aphan chingki chethanponsi kedukdet arat atum aphan free mobile medical camp setame padopon. হয়, আজি আমি 21 তাৰিখৰ পৰা 27 তাৰিখলৈকে আমি government model college দেইথৰৰ ফালৰ পৰা হানবকা গাঁও, যিখন চাৰ্থে তেৰণ গাঁও বুলিও কয়, সেই গাঁৱত আমি special camp, NSSৰ স্পেচিয়েল কেম্প আমি কৰি আছোঁ। ইয়াতে ভলণ্টিয়াৰসকলে বিভিন্ন কাম কাজ কৰি আছে আৰু আজি আমাৰ শেষৰটো দিন। শেষৰটো দিনত আমি আজি VKNRL অৰ্থাৎ বিবেকানন্দ কেন্দ্ৰ NRL হস্পিটেলৰ পৰা তেওঁলোকে আমাৰ ইয়াতে এটা free health checkup camp বহুৱাইছে আৰু আমাৰ গাঁৱৰ আটাইখিনি মানুহ আহি ইয়াতে চেকআপ কৰাই আছে তেওঁলোকৰ। আৰু তেনেদৰে আমি হেল্থ চেকআপৰ লগতে আমি সজাগতামূলক সভা, যিখন হেল্থ এণ্ড হাইজিনৰ ওপৰত সজাগতামূলক সভা পাতিছোঁ আৰু তেওঁলোক আহি ইয়াতে কথা শুনিছে আৰু আমাৰ VKNRLৰ ফালৰ পৰা তেওঁলোকে সজাগতা সৃষ্টি কৰিবৰ বাবে তেওঁলোকে আহিছে আৰু আমাৰ মাজত কথা কৈছে, চিকিৎসা কৰিছে, সকলো ধৰণৰ সুবিধা প্ৰদান কৰিছে চিকিৎসা সম্পৰ্কীয়। Bangso ahut kadokave bang 73 keso kachelang atum chetongdunsi keso chelangdun rinti. Bangso ahut se kachelangdun atum aphan akejoi pen dovai setame pipajirpon. Lason thakthaksi tovar kapangthir asai kaprek kaprek adim along setame pangthirpon. Laso along Deithor Government Model Degree College Assistant Professor Doctor Drobojit Dole pen danglok rong arat atum chetongdun rinti. আজি যোনটো এৱেৰনেছ হৈছে, প্ৰায় মোটামুটি কিমান হ'ব বা? 70 মান হৈছে। আৰু খুব ধুনীয়া লাগিলে। গভৰ্ণমেণ্ট আপোনাৰ দেইথৰ মডেল কলেজৰ পৰা তেওঁলোকে এইটো অৰ্গেনাইজ কৰিছে। আমাৰ NSSৰ ষ্টুডেণ্ট, তাহাঁতে ইমান ধুনীয়াকে মডেল কলেজটো এডপ্ট কৰি পেলাই যে ইনিচিয়েটিভবোৰ লৈ আছে, ইমান ভাল লাগিছে। আৰু আমি BKNRL হস্পিটেলৰ ফালৰ পৰা আজি হেল্থ চেকআপৰ কাৰণে অহা হৈছে, লগত মই এৱেৰনেছৰ কাৰণে আহিছোঁ। আজি ধৰক গাঁওবোৰত থাকে, তো বহুত বস্তু তাহাঁতৰ মানে নলেজটো থাকিলেও মানে বৰ এটা তাহাঁতে মানে News report, KATV. Rongrup chokimlo pulote rat atum mate rongrup along kenangsot nei ason ke tovar ta esonlo. Tovar jongsi mesen pulote rongrup ta klarbongpo lapen jongsi tovar mesen ave pulote rongrup setame kachingthur angthek abangke thekponlongledet titisi thekponlong. Bangso atovar kave pen ajok rongrup kachingthurdun thekthe lapuchot kalisi choki chokam amo hithi kulat kedun pen danglok penang an akatora do lake maduta chini pame. Lasonsi Duarbagori constituency angkang Malasi Sarbura Ingti arong asanchom kedamtang penang an aningkan pen setame tovar kave pen loksi aningkan ningkan ta pangthangbomlo. Laso ajok tovar kaheno nangsemarji mene pura sorkar aphan cholangbomlo. Bonta kasemar pipedet ajok rat atum chechak un-esi kedo-an arat atum thurpaksi tovar kasemar asai dengponlo. Nelitum arong along abangke kilik aphrang phrang vangpo, haidet aphi abangke madu atum ta kevang ave. Laso ajoksi pini arni anta nelitum arong arat atum abangke methangsi tovar kasemar asai dengpon nangkoklo. Lasi KAAC EM Richard Tokbi ahin pen Sarbura Ingti arong asanchom kedo-an arat atum aphanta mesen atovar nangsemar pipon asonte mesenji pura kachiningri padopon. Ang pu abang ya philo ta la tovar abang le non mat do pu asonte. Lasi chiningri dun. Lang te nangtum la Karbi Anglong kethe keding mane dak VDC chairman do lapen Sarkar Rongphar atum aphan lapen EM Richard Tokbi atum aphan, lahai atum aphan nangtum kopilo kepuji? Kepuji abangke mane nangpi asonte ma nangrap asonte pusi chiningri dunlo alanglitum kethe keding atum aphanta. Mane lapu nelitum asanchom tame akerap do lapen tovar lahai ho nangpi asonte pusi kachiningridun abang. Ante ladak nangtum arongsopi along BLCC komatlo? Alanglitum aphan nangli kutung kopilo puji? Morsing Ingti. Tangte alangli nanglitum aphan pine nonputa kerapji aphan alangtum vanglo ma? Kevang ke lalo mo pen kethan ason la camping aroi la vangpo. Election aphrang lason vangpo la anchotlo. Non kaprek aphi abang ke lapuson vangvebom. Vangve. Tangte nangli ahin pen kopilo kepudunpo? Neli ahin pen ta lapuson athak lo mo pen lapu alangli kethan ason athak si la ajat ason le longle tame me lang lahai le longle tame la tovar eson abang le nangpipo anta nelitum ning ingsamji. Kedam kevang kakosto ajoine. Pini abirta lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kardom.